Kikuba nikyetaagisa mpaka oba kagwiza okafunamu okubuuza nikwo akusobola kyetegereza. Kwa nyo mpulani bange abakungonza bati kanti ntera kubabuuza bingi. Omulimu guno gw'obusawo kagutandika nyine emyaka 7. Natandika kukora ninkora kandi na omugenzi jajja akuzaara taata nawe akaba musawo, nakuzaara mama nawe era akaba musawo, ati kana taata nawe yaba musawo, ati naisana byona bintu mbigwire hagati na hagati. Ati kana taata buyahumwire ati kandi omulimu ogwo yagunsikiza. Nkatandika nyine emyaka 7. Akwa nkatandikira muka waitu ninkora na bwire buno era nkyakora. Byensinga kukoraho kutereza amaka, kugaba omugisa gwa sente, na buli kimu kyona ekibi kutalebaniza abantu, manya iraru, nsimbu, bintu nkebyo mbiterereza kimu kurungi muno omuntu nakira n'abakurungi muno. Hati abasaha bamwe abakusinga akugenda apangisa rumu aho hati atandika kufera abantu nti musawo. Omusawo wenyini yahikire n'okuruga kareira neira omulimu guno omusawo yabagowayo omuka omuzigati owaye niho ina kumusanga mukaikara akakuhereza mubaze gwakuhereza akakora ati nikuo kakuba harabo mubaze ogusobezeho ogarukeyo omanye namba yoramuserura nti hali kyonka ati oli muntu apangisize muzigo hali kukyanye nkyangu takiyaro kana mubaze agukuhaira mubaze oguhikize muka gufokere enjango okozere biraha ate ujja kutereza oda hati nabwe kenyowe kandi nikyona nti nkachwamu kukora ebyokuroraho ebyabajjaja bange naragani bakora kandi banyuza nti omusawo wenyini ali suppose kuba ali mukayayo mukao kakuba birakusobaha kuhaira omubaze ogarukeyo kyonka ati akuhaira omubaze abaire mu mpangisa ati kandi okusanga rent yeho gagenzira ate kujja kurota kandi kusobero gutandikira kuletera ekizibu omumaka gawe gutandikira kuyita abaana gutandikira kukora bira okumuserwa tokiyamubona rundi simu ekamusisikaraho rundi network nambala giretero ati biraba bitebi nakati nyoka nyeki embaganize kyange kiri hali nyowe mubaze bwenkuba ngukuhaire okayikayo gukalema kukora rundi okukozese kubyosobeire no kiyora hano nikani nguterekereza bokuba kumanya nambala okunsanga kikubaire kirungi batekeho amateeka omusawo ege baruha bakumaraga gaba amabaruha buli akazi nti akwenda kutawa mutongolo ky'obusawo bone bamuhabuha ebaruha kandi kitali kinchikubaire kirungi nti government etekeho bulyo nti obusaho ego tukubwetaaga ogenda kubukora kyonka oikaranka kandi olinka basoke barambule bakakase nti kuwo nikyo kyenyini kyagenda kora abantu ba bensiyo baingi muno era bajjani bansima bandetera mapikipiki mamotoka magali mbuzi nte ne bajja kunsima era ne motoka ezindi okuzibone zipakingire hali ne pikipiki ne gali nja kurambuze ujja kubirora emotoka ezo era zange ne kadi zona nzini ne pikipiki eziri hali zona na magali era byona byange ne bihandiko byazo byona mbine niko ngamenti nyonka chwamu kukora ekyokurora aho habo kubole okujja kusanga nti akugamba nti agenda kuho mugisa okufuna obugayiga ekitegereize kyonka ali mulenti apangisize hati ogenda kugabira oto omuntu emmere for example kandi wende kwekwatira amugongo akugamba nti agenda kuho mubazi gwokufuna amaka kandi wona omukazi taina hati atokola nti kintu ekyo hagati aho tikikire genda bora bano genda kwebuuza gendo yebuuze bokuba nenda kulisa kusibika ente embuzi nebintu ebindi gendo olole omuntu aine orugo rwente rundi efamu niwo yekaguzeho ngwiwo kikorota ente zawe zinkanizinyirira rundi eko mulingo ngogo beta toli taine wade nankoko nemu niwo genda kwebuuzaho nti akoha magezi ngeri abasibike nkoko tokora nti aho ati na barwaire betu nabo basoke betegereze kurungi magezi kankoleza abasayija kikubaire kirungi muno kubandiza kimu bafune namba yange yesimu nikwe bisigaire byona tukijja kubikirini nga kurungi baje tuyikale tunyumye na nyumba herezo ha magezi ngeri nkora ukanyotingira itima liona niko bagonza kujwara bati akwana nyoga rubindi njigonza muno atikani nabera era bajigonza muno ga rubindi hati kandi amagezi agankwereza abakazi ago paka gajja kubahebwa
cheyafamu kuri n'abandi niwono ano anti bwo bwebembezi boti kimaisa anti oli mukuru rundi oli muto rundi oli kya bwo bwija kandi obukuru babulwanira tosaa kumaraga bufuna tagamito ikali yakatera campaign manyiri hantu tutera n'obururu akatera campaign yabanyumiza abantu iki byarakora mu famu hanu biki mulingo nkogo batero obururu yasinga baro hano bakabesimbire nka batana yabasinga yatibwa yafamu yabwe hanguru kisanja kiba kya myaka ebiri ali mugumu kichweka ati asante sana government yero hati ngine buzibu wonera ngisima busima akweki okubanza government yero ekuho muntu obugabe kukore bikunyuma eiro kandi abakutekamu ebindi manye byo kuita abantu kora kiye bya ogwa kuba yereteire mutaliba ine wenga ibitu government yati yero nungi hakukora kintu kya kurungi burabo olimire bicholi byawe kasente bakakuletera muka yawe nokora byawe burabo olimire emwanyi nuba obusa mutaliba ine go miro government nungi yero ngi hagira busakizo bayijaho bantu bange muno bangonza kandi era n'obururu hano bwa bwingi muno kidomole bwakajja katera campaign kurungi akaturagiza kiki agenda kora kutufu karukara bamura bamusitede mutini hasaidi yange kalera kalinangi tandikire to gibona iru kale government sobora kunyambaho hasaidi yo kusomesa abana kankwatira hali ekyo batu natiri yango batu ati nakusabira ati government nayo nyirukire hali ekyo akwa abana ba government baye kandi nabakusoma bakora mirimo yabo ya government abana hamu nyine 125 baitu abakusoma bali mu 36 baitu abandi batu kubarora ati abandi bali hasomero abandi kubarona barwa ati government iyo niye kumanya oti nkusagisalira nti bano ayo niye kutwamne gamba kusikira farm manager Dr. Salongo King General Field Mason kuba kunyeta ati kandi nyegama nti akusikira katumukwatira tumwira abana bano nabano bonka bongere bako abagondeze tinku bakaka ha kubandiza kimu minister Isubi Nabanja nomukuru wetu president Yoweri Kaguta Museveni kirungi muno hakiri nakikikuba kirungi nkusemererwa muno kandi ninyongera muno amani ninyongera government giongera abantu manyire government bali bantu wangi ati kandi tuine kuongera muno kuzara tuine kuongera kuzara muno akangire bakufa muntu ongera kuzara era niko ihanga likalere mu abantu bayine abasigazi baine kuswera kandi ataswera mukazi womu mati abasingo bwingi babuuza nti abakazi baingi bamugaso kiyo mukana asobora kumara tiniko kiri mukazi womu takumara wa mukazi womu abanka mama wawe ati bwararwara engoye tozogi emereto gichumbe ati obo toisana isana munankani ti mama wawo muko betu bokubana abakazi bo babiri basatu bana nokweyongerayo ono bwakurwara luno mugamba gendo oli muterekerezo mutekero ha kamera nankagire naino gumiza muno kola milimo gyawe kandi kibo kirungi bwo kuzaro mu nganda 3 mukaga 10 kikuba kirungi abo kuba abana abo okuba osikireyo ujja kusanga halimu araba president araba prime minister araba chairman RC5 araba mulingo nkogo nusanga rundi halimu na abararu halimu na abagubensi imbu halimu na abashuma bona abantu ba government kani betagisi wangi abararu nake kana tiba kiasomo hali yaba kiasoma haliyo na abaro tinka manyiri kirabetu nkubanihira kuba mwabo hakwati basobora kora nkubenga anda zizi zikunganyiziba ntakandi mutu
kandi hati kuzaara kwisana nkobo ogenda mu musiri okabyala ebihimba lundi okabyala ebikyoli n'ebintu ebindi okubiteeka mu biri birungi bisatu byona bisobola kwijja mu lundi gumu hasobola kumerawo kimu akamerawo bibiri lundi ekindi okasanga kiheekere ekikyoli lundi ekindi tikiheekere ate kandi kitaheekere ekyo nikyo kyenkugambire kiri obwe kikumanyisa niwo ogwo omuguwa era niwo omuguwa ensimbu mulingo nk'ogwo kandi halimu nekirateerwa omuyaga kikarugaho nakyo hakabaho ebindi ate bwokuba oteekeremu kimu kiyonka torugiiremu aho bamadamu ndi batani mbaserura nk'abaningere babaseru era olumurora era ntera kuli bataona abambejja bange nkabana lundi batano mu motoka ninvuga nibangamba nti awese bamuwala otuluzirana akwa programu tulugana tubikoze nti yangu nwe ninsibamu nibamweta nibabaza nawe bosoka bambuzo osimire ngwe nibabaza nawe nibamubuza toine musajja ngo ati nyina musajja okubaza amazima ngo mejete kati bonka abakazi bakaguzangana kurungi takuteeka mbya kuduba mugaba baliza baza amazima borabo ino musajja ngo ako andi muka kali nimbaza nawe nitumukebera nturora kirikito obwomezi buli sitero mayebiro binakajjo oburwaire obwo kandi nabo kutalibaniza nabo kichanse bwe kwayo takawufuni nakwerinda ati kandi nyowa ati oburwaire obwa timbwe taga kandi era mbwerinda muno nsoka ntumukebera nturora nti ali ata nti ali sted basi tumuleta mufamu busamu taleba ne bisigaye ntugende wabo ntwarayi bakwetaga naija naikala nacho tiba ina buzibu bwona busamu mukazi atabane ihali bete kitu kitereza butereza kyo kola bakine betu buli kimu kyona kiterezebwa buterezebwa abakuba bakazi ihali bazarwa nali bwetu batereza butereze mbyani tena usanga buli kintu kiterekereza omubazimba nago sazi nomuli namene nakikujanjaba mbaire bize bwetu bo basatu aba bafunire dozi paka tibakubura kana tivo barakugambira bwetu barupaka kisikire mbera yobwire ngeri yeba aro bwemba bize muno basatu bana mukaga betindira kuhingura hamusanjwa kali kisikira ngeri imba obwire hati obwire obusinga bintu ntira kubira za program mayanti nyencha karanda akera kora hali kinu ndakira kurambura abakozi bangembera nabo hano abakuombeka abakulima bande misiro konkani mbarambura nindabamu ati bwenduka kani sangaro habo royi nabakunyetaga nabo ninsoka nimbaterekerereze byabwe bakwetaga ati akakuba bamara kukehaho ninsoka nanyo ninsoka ninfuna benkujanja bo mufamu mbambejja nimbajanja nabo nibaterera ningakukanda amirimo egindi yo ngwire nibumalira buswikira kandi obukushoka nabo kani ngenda kujanja bahandi kera kisinzire mbera yobwirengera rumbi amasaha 9 rumbi ama 8 rumbi ama 6 batintira ku byamahasi yo mukagera mukaga musanje 8 9 ne 11 arubunge nako yama kisigikira uruna kungera ukubarwayi ukati nkusobora kuleka abarwaire bankane ntikugenda kuyama bule wambeja barosa yona ndabajanja kandi abarwayi bakwa bayizini benda kugaruka yo nganda kya bo abakaze kuiguta kitwaro obwire ngobo kimanya betu kandi nyonyi ne style zange zenkura bamu nkaro anti ayigusire kandi nkabuza mukakubona kakora mu ati kale ati ya ni manyogo ayigusire ninye yongera yandi kandi bwakora mu ati ate bukani nteka munambe yemu ningaruka harubimbi ninyinuka ngwe ati kale basi nao ni intura mulingo ngogo kikubandiza kimwera cyenkuba ninterera nkuterera abasigazi buli musigazi we nagezeho hafuna omukazi kandi manya banu omukazi amanya takuhikiriza takora kiwe mpika obwikaho nterera kasimu kangi iwe ribata hikachikwaya oboli nka hikachikwaya ukachikwaya kwatu mwanda kuija kamuri uje kusange gate inkote kuwe ne rangi ya white etabwire mwana haho uje kubo mazire kuhika mwafa manager Dr. Salong King Jennifer Maso niko bakunyeta ati aho noija ntutereza buli kimu kiona byona erambi kora hebyo tutereza mwaro okusanga oli ainumwe bisira nambala kugenda bakumugoba bugoba omuli makora biro bisatu nosanga rundi akwijagirire mu ntebe
gira atagizira ati bintu rane bose namugamba tosoboleha namugamba go byati byakole na handi niko abo kusanga sente bazimusasubire no sanga sente zimubuziroho irataine byazikozeseze ati bintu nkebye banya bisirani byo nambitereza kurungi muno nokole kintu nine kibakiriya mutindo anti omukazi bwo muswera niwo ine kumwegesa ekyo kwenda omuka yawo kano omwana gwo kumuzara niwo kumwegesa ebiwa kwenzira akole ati nanywera abange nkabayikalaza nabatendeka kike kisaine omugenyi bwaje ine kumwaniriza ine kumuha kateba akayikara n'abana niko bene kumanya nti abagenyi bayizire bakabaniriza bakabara mu kyabasa ekitekerezo nkine bayituma United yangu kuya government yabaire nkwatiro au kikusobora kunsemeza niko kuyombeka isomero bakagamba nti atuitekere mu afama manager Dr. Salongo n'abandi basomera umulimo yuna bwe kugamba nti nkabona abakuru abagamba nti mwana tumwaire gundi agenda asoma hala ati akola ati akikwana kintu kikora Nabona ati nyina kizibu nabo tiba ina buzibu bwo irebe kandi ko kubimanya mayeka ati edo niye nundi ensiku eri era bwo kasingiro ebiti bisako buramu ebigambo bikuba nibyeyongera kuba no bikenge betu kandi beti bikulemesa kukora byabyo kweta kale nkaika kuno na yegendimi za kuno baitu nyoti ndi mwihanga lino kazarirwa Rwanda baitu omanyire okuhikaho ibara aho yansangira nyebanye tuwineza Chantal nkaruga Rwanda hati omusajja go kurora ali bato buli mahanga gona agamanyire nyendi wa Rwanda akabana ali bata nabambe jabaye na nyendi waitu Rwanda ninkole emirimo yange kabani ngenda haiziba nyine domoro karora motoka nensibiraho nayemerera ubimanyire byabaye isiki ubwo muntu akusibiraho usoka no emirano rora kiki kirosa heza nayemerera nahuriro rwimiri wakubaza tinkurukenga chance yo nafunire hakabaho wakabire yange nabazaru Nyarwanda namuvunurira hati nabikenga ayabayire namvunurira akangamba musajja gwo akozire cyansimire nanyewe narora ari murongo atayine kizibu cyona yasoka yanyihaho musayi yasanga ndi steady nawo gwaye bagwihaho nawe nasanga ari steady naba kwikara nabo musayi bagwihaho bona nasanga bari steady yansima nanyewe namusima ahubwo twayambuka titwajya Uganda wanje nyaka mukaga hati ubwo twahikire hano obakandora mebirungi yangamba nankayo nkwenda tugendo wanya titwagitemba Rwanda wanje twahikireyo ayinema bakumuvunurira babaza bamuco byo bakumuco yasasura ko yamazire kusasura nanyewe nabaraga nabagamba we umusajja akamusima nawe yansima ahubwo nimbazo rurimo rwange kuri twatemba twakiyora niho kundorera hano kandi hano tindirugaho mpoze ngire kubunga icyo nkumwendera musajja mulungi andabya kurungi nabagenzi bange bakayibanyowa barabya kurungi ndora hatariho kizibu cyona kandi nanyobwo nahikireho batagambiye yitwe tukazarirwa mu Uganda wo rugira hero just bakantangirira butangirira kamukayiba wabo nanyowe nayikara gire bono nanyowe ntangirira abandi bizi wanchi ati basa kunyirarikira muhabwe ensonga era rave yange ngimwole cya turi munju yaitu habo kuba tikuri kugambi twena tukurara munjemo
nkaija nkwasa omwanya ogwange yakwasa enju yange tugigenda maaba mpoze obwo nchumba nkahisa nyetaho bakiba nyowe nitulya baite ensonga zo mukisiika tugenda maaba ekyo kugama nyoreke sayini sazino tikikusoboka wagimanyire kandi ekubura kandi ngera kungaruka munanyowe nkumanyire ningena ningitekaniza ningamba fama nejja kwijja we musajja wange amoti obwo nkora sayini na wakuba namanya akiki wange akunyenda kalo waitu tihabayo mpako baitu we munyoro nkaija bampe mpako ati ndakiki cyo kumubona kinsa kucyoleje habo kuba tokulora nyowe ndi waihanga lya Rwanda tini bano bali ba Uganda hati sazino tinsa kucyole cyabo kuba buli mahanga gahukana hani ndi wihanga lyange ndamuhanira yo mpoza ubwonko hisa kamera twena tukulira hamwe baitu kuhana tukuhanganira yo kwa bwensonga nyine hanga lyange nabo bine lyabo nchecho abihanga lyange hati saha zino nakaleta batano oyiro bagire kubunga saa zino tibaroho baitu bagire kubunga habokwata akugambira yine nkagana basatu hati saha zino obwo mukaza kumugamba akwenda kugenda kubunga